Hai semuanya, selamat datang di channel kami. Channel penjualan obat herbal resmi, aman dan terpercaya di seluruh Indonesia. Tapi sebelumnya jangan lupa ya untuk like dan subscribe terlebih dahulu. Bantu kami agar dapat terus menyajikan informasi dan testimoni lainnya. Di kesempatan kali ini, kami akan memberikan testimoni dari pelanggan kami yang berhasil sembuh dari penyakitnya. Berikut testimoninya. Jika Anda memiliki keluhan yang serupa, Anda bisa melakukan pemesanan dengan cara berikut ini. Dapatkan juga layanan dari kami. 100% barang original, 100% uang kembali jika barang palsu. Segel rusak, kami siap ganti baru. Transfer bisa dilakukan sebelum atau setelah barang diterima. Produk kami selalu ready stock kapan saja, siap kirim ke seluruh wilayah Indonesia. Terima kasih sudah menonton.